Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat pagi para mahasiswa semua. Pada sesi ini kita sudah memasuki kegiatan pelaporan. Jadi saya harapkan mahasiswa memahami langkah-langkah membuat laporan mulai dari bab 1, bab 2, bab 3, bab 4, dan kesimpulan. Jadi para mahasiswa juga harus melihat aturan-aturan penulisan, ejaan, dan cara mengutip atau mengambil rujukan seperti itu. Jadi mahasiswa saya harapkan dapat memahami, melihat bagaimana penulisan-penulisan yang harus dilakukan, karena nanti juga berpengaruh terhadap penilaian dari supervisor. Jadi mungkin yang bisa saya sampaikan. Terima kasih banyak dan tetap semangat. Serta apabila masih ada kesulitan dalam membuat laporan, bisa dikonsultasikan dan didiskusikan di e-learning seperti itu. Mungkin cukup sekian dari saya. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.